weithiau mae gennym ni beth ni'n galw'n spontaneous pursuits, lle mae rhywbeth yn digwydd heb ddim fath o rybydd. Lle bod ti wedi gola glas, bwff, a mae'r car i ffwrdd. Ti'n cael dim amser i baratoi dy gorff o beth sy'n mynd i ddigwydd. Yn aml iawn, mae rhywun yn mynd i sensio os di rhywbeth yn cweit yn iawn. Ar y pwynt yna, mae rhaid chdi wneud penderfyniad. Romeo Tango 02. The vehicle failing to stop on the road from Llanrug towards Heddlu. Os na ddim un pursuit, os ni'n galw'n saff, mae yna rhyw elfen o berigl na o'r cychwyn. Reason for stop is erratic driving. Ar y 55, mae hi'n lôn weddol syth. Ar lôn gorad sydyn, ti'n gweld digon pell, ond unwaith maen nhw'n dechrau mynd i lawr y lonydd cefn o beth felly. Sgynno fi'n syniad beth sy'n rownd y tro nesaf, a sgynnyn nhw ddim chwaith. A wedyn dyna pam mae'r risgs yn lot uwch. He's done a left, back towards King. Hang on, he's gone down a single track road. Maen nhw'n ffyrdd cul, troellog. Dyn nhw byth yn mynd i fod yn lonydd tisio mynd i fod yn gwneud pursuits yn nhw. Stand by, he's just driven through a gate, stand by. Mae pursuits yn rhywbeth, dyn nhw'n gyffyrddus ar ddim un adag. Mae'r adrenalin yn mynd sythu fyny. A ti yn teimlo dy hyn, ti'n teimlo'r corff yn crynu. There's a gate ahead again, he's driving straight through the gate. 02, I've had a temporary loss because we've had to open the gate. 3560 for information, we will get to the junction that he's going to come out of well before him. Go ahead. Get the last, we've got the male detained over. Oh, great. Excellent news. Superb. 02, seen them. Roger. Pan da ni yn cael pursuit sydd yn llwyddiannus, a da ni'n medru dal y pobl sydd yn y ceir a beth felly, mae'r teimlad i ni fel swyddogion yn reit buzz. Is it my problem? No, I know that. No, No, I'm asking you, it's a favour. A favour? When I've been pursuing you for the last 10 miles, you're asking me for a favour? Are you off your head? Mae'r lefel o ddreifio peryglis da ni wedi weld gyda fe heno yn y marn i'n golygu fydd o'n mynd yn syth o flaen y llys bore dydd Llun, achos fydd wedi cael ei jardio efo dipyn go lew o droseddau. Okay, you are under investigation because you are suspected of driving a motor vehicle on a road open place whilst over a specified work limits.